Bei, itæ jinglong yong phi, mar pyrkhat ki bei. U sla dooh o. Ym em tæ ka pun. Tæ ka pun bei pyrkhat bei. Pun bi bei bei. Man kynmoo ka pun bei. Sngap si hok. Pun. Pun, pun. Pun. Ya phi ka kam nei, daw yow. Ya phi ka kam nei. Pun. Sa nu ni pyrthai lai, phi nga khon. Klam pari nga tang ching ching. Kai bud, kai kai. Bud, sa nu lai win nei bud. Tang ching ching da meng klam de phi i khon. Khai khon khai. Ham leng dei tu ktien. Khai khon. Ai ka tu yu pa i ka tu mai khon. Yu mi tam le da ai pe i ka tu. Yam ka me tu. Tæ pe pe, ini boro le. Tu ne da yong pe. Rap phi. Rap phi u her, e phi u dem. E be, e. Phi na da class khet phi gini man bru phi. Katu khoi, ka pun le. Mem dei ko. Tæ nga tang i toi chong ka dei. Nga jik em yong nga no, na em ka pun le. Mete, nga ta slem i la ya. Ka em ka pun, ku ye pyrkmen, ku ye pyrkhai nga i por no si o. Em kam ber ya pe, mata tiar por pe. Map khon ni nga, map. Map khon ni nga. Ni wa ro ini ni wa le o. Man ni pha ro kan ni khon. Lai suk lai san ma khon. Ham bo iwa pakla u klam i pha ma. Ya betul be ban ma pe. Sa ka met e, ka mynsiem em dei ko. Wi ka ye le u sngaw e pe. Slem pe. Jok klam pun ya pe, tawa pe, ki jok pe. Pun. Iki pun. Lai phi khlem pynsngaw phi nga. Khlem kynna phi nga. Man i daw pun. Bun phi lai. Pun. Kai pun. Tang da kamni leh kitæ. Klam du da dok khon phi. Ini waroh wa leh nang phi u chun phi i ki khon. Tangwa leh phi kat wa leh beh ka nang ye phi. Tangwa kummo. Da kwah ka kummo. Ym poi pyrkhat o khon. U jngai pho na nga. Du kwam to dan hei. Map khon ya nga. Itæ man bru iwa duna o, wa sarong o, map khon, ham sñiaw phær ya nga. Pun, khnga su bei. Pun, Pun, khih hiam ni Pun. Pun. Ym poi pyrkhat o Pun, u e phi i kamni. To Pun, phi u da lai chakhmat u Blai. Kyrkhu ya iwa dang sah sa pyrthai. E duwai na bynta yong phi Pun. Nau yo. Map khon i nga. Nang nga chooh phi. Wa man bru hadooh katni. U sarong o. Man bru. Wat i phi ki khon le. Ym em de u kheiñ o. Em sngewsih i nga mo khon. Map i nga. Ham trai. Phi le. Ye hi phi u burom ya nga ka bei. Nga le u burom ya phi ki khon. Mo khon. Bei. Lada em jingkylla phi than da, katno sngewkmen o bei. Nga than da, ka slem hi, kwah u kylla phi ni jinglong phi. Tangwa, tip bei, da maja sien re, kam ni nong, nga ya jan tip de phi kylla. To bei, kamwa da pynyoo phi Blai than da, kam ni se, u dang ye phi kylla de, jingmut jingpyrkhat yong phi. Tæ khon. Nga la da sngewthuh ki. Kylla jingmut wa ka to. Khon pia, tak ni pia. Sngewsih i nga. Bei, ym em kam, dong ba da spah yong phi. Da yoh phi kat da yoh la. Burom chwa, i jinglong man bru. Katæ bei, ym em kam. Os tæ khon. To bai phi u klam ni. Wa nga le, bakla ki. Tangwa katto. Nga le, sngewthuh ki. Yow man no ka bei. Wa tip sneng phi i khon. Bei. Ni tæ jinglong yong phi. Mar pyrkhat agi bei. U sla duh o. Ym em tæ ka pun. Ka pun bei pyrkhat. Pun bei bei bei. Man kan mo ka pun bei. Sngewsih hok. Os tæ khon. Sngewsih bai. Wa nga da man bru. Da lait o. I ti. Klam i ti ang. Ym tip da u maya ya phi khon. Tæ jeng wa ro i. Her her wa ra man bru. Ang spah, ang raha. Tæ jeng wa ro le. Ym trai nga mo khon. Katto. U kylla ki jingmut yong nga. Tæ bei ta. Lang man ji than kylla de. Pynong bei. Wa chngang yong sam. Wa da em ki tæ jinglong wa bha. Tæ khon. Katto em o dei met dei bha hi. Ya nga ma kat ki to ki jingpakla ki yong nga. Tang ye em ki u map khon. Khublei chibun mo khon. Dang ye em u map ya nga. Kat ki to ki por. Kiwa da dep. Yoh hi u chong lang wa me u nga. Chirup kani ka yung ka sem u em met em bha i. Chirup ta. Mo khon, em suk em saiñ i, ini slap sa. Khon mo maya, map ya nga mo khon.